Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí kissú hotábattá hoiyúm. Onora fottí ekzone fúniba, añí Muhammad Shakir Arkani. Tóile hon hotá bóli hoilé, añárattún ziyán niki añárar bútore asé koumolla, añárar Rohingya koumolla duk faiyé de yíanor bic añárattú ziyán asé, yían añárar zedún niki duniyair mazé dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé, itarar ziín niki musúlmanor dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé, itaráre saiyóre añárar bagór kena dhákor mazé rakí diyí, onorar uzu saiyóre. Añárar ziyán niki, añárar hállan, añárar ziyán niki duk, zinis háiyi, añárar ziyán niki zulúm háiyi, añárar ziyán niki Arkanor zobinottú, añárar zobinottú añáráre lati mariyóre decór bair gorí diyé, onora fottí dece, fottí musúlmanor dece, onora zano, ó bazi ól, onora añáráre zodi síyasot loi, honó holom loiyóre, honó naingari loiyóre, onora zodi añáráre zodi yían zodi honókkan zodi hál gorí di no faro, añára zedún niki Rohingya bútore baáre Bangladecót ar baáir decót zedún niki Rohingya mozulumor fuain, nojuwan fuain, añárar bútor así, añára fottí ek báiyain, fottí ek mozulum, beggún zan dibolla toiyar así. Onora zedún niki duniyair bútore zedún niki musúlman ractor, musúlman dec ókkol asó, onora añáráre endilla modot ókkol goró, onora añáráre ekkán cúzuk do, añára, añárar gán añára zan diyóre endilla gorí añára loibolla toiyar así. Onora Allar waste añárar hál yían holome faro, síyasote faro, onorar naingari loiyóre faro, onora zikká gorí faro, ikká gorí añárar hállan onora anoile gorí do, anoile añáráre cúzuk cúbida añáráre rasta gorí do. Añárar Rohingya mozulumor nojuwan ókkol zedún así, edún beggúne añárar otónore, añárar decóre añáráttu loibolla, zan diyóre loibolla, endilla añára toiyar así. Onora zedún niki musúlman ractor ókkol asó, onora añáráre cáijjo modot ókkol goró. Onora Allar waste añára zodi cáijjo modot zodi onoráttu zodi faile, añára hámaka añárar dec añára firai loi faijjúm. E Bormar terrorist hókumot iín loiyóre añára mukabala goríyóre añárar dec añára firai loi faijjúm. Onorar hañsé yián afil, añáráre zodi onora zodi cáijjo modot no goró, añára onoráttu yián añára hók faiyúm. Yiánolla bóli añára onorar hañsé afil gorídde, onora añáráre zodi endilla hélaf ókkol gorí faro, modot ókkol gorí faro, añáráre ziyán niki añáráttu lager, zan dibar cómot añáráttu ziyán lager, yián añáráre zodi modot gorí faro, añára incálla onoráre, onorár dua loi agala baade Rosul, añárar zan mal diyóre, añára hámaka añárar otónore añára firai loiyúm. Onora Allar waste añáráre zan mal loiyóre endilla modot goríba bóli, añáráre honókkan rasta gorí diba bóli acá gorír. Onora zedún niki musúlman ractor asó, musúlman ractorore añára foriyad gorír. Onora añárar ei mozulumor maa bóinaindor zulum yián saiyóre, añárar mosóid modorasar talibe elomor, inor mosóid modorasar uzu saiyóre, añáráre yián onora añáráre fáisala lamai do, añára zan doiya, zan doiya. Añárar Arkan añára loiya, loiya. Añáráre tuáñra zodi síyasot loiyóre honókkan naingari loiyóre, honókkan holom loiyóre, onora zodi loi di no faro, añáráre onora rasta gorí do, rasta gorí dile añára zan diyóre añárar otón añára firai loiyúm, añárar mal, añára ziín niki añárattún hóti óigiyoi, iín añára firai loiyúm. E Bormar terrorist hókumot itattún añára mukabala goríyóre añárar gán añára firai loibolla incálla toiyar así. Añárar dec Arkan, añárar Arkanor musúlman, añára Arkanor Rohingya, añárar dec Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar hóbororé saiyó de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Añárar hóbor noya noya saito mone hoilé subscribe goríba, like goríba, share goríba.